Ӕвзаг, хи дарыны фӕтк, кад ӕмӕ намыс. Уый у не гъдау. Алы закъон, алы уагӕвӕрд дӕр уыцы ныхасы ис. Адӕм цӕуынц ӕнусон здыхтӕгыл. Уым иу кӕнынц ивгъуыд, абон ӕмӕ фидӕн. Нӕ удварн ӕмӕ нӕ рӕсугъд ӕгъдауыл къух сисгӕйӕ, нӕ истори нӕ зонгӕйӕ, нӕ адӕмы уд фесафгӕйӕ, раздӕры хуызӕн нал уыдзыстӕм. Ирон аив дзырды зӕл ирон адӕймаджы хъусы куы нал цӕгъда, уӕд адзалы рындзмӕ фӕхӕстӕгдӕр уыдзыстӕм. Йӕ мадӕлон ӕвзагӕй чи фсӕрмы кӕны, уый ӕфсӕрмы кӕны йӕ мадӕй дӕр. Уымӕн ӕруадзӕн нӕй. Дзурут иронау, цӕрут ӕгъдауыл, фыдӕлты намысы аккаг ут.